ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯡꯖ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯔꯦꯚꯦꯂꯦꯁꯟ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯔꯤꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯔꯦꯚꯦꯂꯦꯁꯟ 21 ꯄꯥꯔꯠ 1 ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗꯅ 46 ꯇꯥꯏꯇꯜꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯖꯦꯔꯨꯁꯥꯂꯦꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯖꯦꯔꯨꯁꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ खरा नैनमिनसी इचिनावसिं मसीगी चैप्टर से यामना मरु ओइबा चैप्टर अमनी मसी अखोइना रेवलेशन 1 दगिना सुम नैनरकपुदुदा अखोइना मथंगी चैप्टर दा लोइसलगनी लोइरमदाइगी मतमदा ईश्वरना पीबा ईश्वरगी मिसिना कदाइदा लेगनी कमाइ तौगनी हाइबदुगी मरमदा पीबा अदुगुम्बा यामना फजखरबा अखोइगी युम ओइगदबा अदुगुम्बा अनौबा जेरुसलेम अनौबा पृथ्वी अदुगी मरमदनी मसी हेना भाव तानिंगाइगिदमा अखोइना नैनमिनसी अहनबदा ईश्वर प्रार्थना तौसे स्वर्गदा लैबा असुक्की मतिंग मिनुंगसे चावबा इपा ईश्वर नहाना अखोइबु कयागी मतिंग नुंगसिबिबा नहाकी थौजानदगी इपा अखोइबु लेपा नायदना अखोइबु नहाकी राम खुबंगी लंबीदा सिंबिबा नहाना अखोइदा आशा क्या पीबिबा असिगिदम थागसरी अखोइगिदमक थौरांग तौदुना थमख्रबा अनौबा जेरुसलेमगिदमक नहाकु हन्ना हन्ना इपा ईश्वर थागसरी इपा अदुगु मफम अदुदा अखोइसु लैबा ngamningaigidamak nahana por pibiu अखोइना हुजिक नैनगदरुबा असिदा पा नहाना अखोइगिदमक सेंबिख्रबा नहाकी सिंहासन नहाकी अनौबा जेरुसलेम असिगी मरमदा अखोइना खतंग नैनबा असिदा नहाना भाव तानबिउ पाप सेलबन नाइब नहाना सिनाबिउ अइना ngamu खुदिमकसु नहाकी बाइबल दगी नहाकी अनिंगबा थवाइना सिंबिउ अदुगी मदिं ओइनबिउ तारिफ मफम खुदिंगदसु नहाना बोर पिनाबिउ प्रभु यीशुगी मिंगदा खुरमजाई आमेन। होय अहानबदा verse 21 gi 1 to 2 paminase. And I saw a new heaven, anova sarg, anova atya, anova sarga, haidi asida haidibse anova sarga haidi anova atya, a new earth, anova prithvi, for the first heaven and the first earth were passed away. Maramdi ahanba sarga haidi ahanba atya amasung ahanba prithvi ase hokre. There was no more sea samudra lairamde. Verse 2 I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven. Sargadagi, Ishorgi Mapamdagi, Anauba Sahar, Jerusalem Ado, John Aina Kumtarako Urami, prepare as a bride adorned for her husband. Mahaki Mapuro Ibakidamak Taurang Toribi, Lighting Lebi Kaina, Amana Taurang Tobugumna. अखोइना लुहोंगमदाइगिदा कइना अमना फजना के मौतुना माकी मपुरोइबा ओइगद्रबा पोर अदुगिदमु थौना तौबगुमना महाक्सु मसिदा फजना केदुना लै हाइना सिदा असुमना पल्ले स्नाउसिंग अखोइना ममांगदा रेवलेशन 20 दा अखोइना ममांगदा नैनखरे रेवलेशन 20 जे मिलेनियम नि आइरना मेल सही चामा सही लिसिंग अमा लोइरबा मतुंगदा अखोइना करी थौगनी हाइबदा मदुगी मतुंगदा प्रभु यीशु कृष्णना लानी अहुमसुबा कमिंग लानी अदुगी मतुंगदा अखोइना फत्तबा लैरिबा मी मखैजे अखोइना पृथ्वी असिदा अखोइना मैना चाहलगनी शैतान अदुगा माकी मतुंग लेबा दुतसिंग मियोइबा खुदिमकसे मफम असिदा अखोइगी पृथ्वी असिदा लोइना तुमना चाहनगने स्नाउसिंग अदुगा मसीगी मतम लैगरे अदुगा मिलेनियमगी मनुंगदा अखोइना वायनबा अमा चथै मसीगी वायनबा हाइबसिदि करिनो मीना फंगदबा एग्जीक्यूटिव जजमेंट कवे मी अमना फंगदबा चाइराग धंदी अदुगिनी अदुगा कना कनाना सर्गदा चखनि हाइबगी वायन अदुदि इस्नाउसिंग 1844 दगी मसी चथदुना लाएबा मसी अखोइना क्रॉस ऑफ प्रोबेशन हाइबदी 7 प्लेग हाइदद्रिंगैगी रेवलेशन 15 सेक्शन दा यावरिबा अदु हाइदद्रिगैगी ममांगदा मसीगी वायन जे लोइखनेबा हाइदे प्रभु यीशु कृष्ण लाख मसीगी वायन जे हेक लोइबगा प्रभु यीशु कृष्ण लानी कना कनाना सर्गदा चखनि कनाना सर्गदा चलो हाइबसे मसीदा लेपखरगनेबा हाइदे लाइरिक्सिंग अदुगी मतुंगना लेपखरगनी हाइबने असमाय तौना शैतान अमसुंग माइगी फत्तबा मिसिंगसे लोइना मांगहले मांगहलबा मतुंगदा अखोइना मसीदा पल्लिबा verse 1 दा पल्लिबा अहानबा सर्गा हेवन हाइबसे अखोइना मखल अहुम थोना खाइदो हाइना अखोइना ममांगदा सुनैना खरबने एगी सरमन अमदा अहानबा हेवन हाइबदि अत्या सिबुनी अखोइना एटमॉस्फेयर नुंसेकी कुयोमना कोमसलिबा पृथ्वी यावरगा मसीगी मफम असिबु अहानबा अत्या हाइना कना अनि सुबनन थवाम चासिंगना लैरिबा मफम
aduna masibuna starry heaven haraga khane ahum suba mafam adubuna ishona leiba mafam paradise asibuneba masida ahanba sarga mangnagani haibadi ahanba atya masi akhona ahanba atya prithibi atmosphere asina singba singje prabhuna lakpa matamda akhona thar coming gi matamda prithibi loiba matamda masi loi mangan khraganeba adu ahanba prithibi su mangkhrani haibagi athadi hoi akhona hojik laiba prithibi se mangoi mangani habdi masida laiba postai upan wapan hana horamba pap ki thabak sing laiba khuding ma to mangani ahanba genesis 1 gi 1 da habdo ahanba da prithibi je mong mari naidana amambana kuptana lairamba phibamdo adugumna hairiba prithibi se oigani habani adudagi adugi matungda ishona anauba prithibi ama semganeba aduga anauba atiya habise ishona semgani habani masida harise and there was no more sea madura samudra laite hai huji akhona laiba prithibi je samudra lai ahanba ishona semakpa matamda akhoi samudra achauba se lairamdeba akhona lairamde adubu hojikti madugi do akhona chingpa ture makhai je loina temgairaga akhona samudra haibase lairo hoi pat macha macha pokhi macha macha adugumbati akhona laigini adubu samudra sidi akhona lairo hai verse 2 yangsi anauba Jerusalem haibi ishorgi shahar haibidi ishorgi shahar haibidi the holy city New Jerusalem ka masi kraidagi New Jerusalem je kraidagi lakpno masi ishor sargadagi ishordagi lai haibidi haidi ishona lairiba mafam adubuni akhona New Jerusalem haidibase adu masi ishorgi asengba saharni haidibadu lai haibni masi kamaina lai kaina amana mapuroi laiteng labdo laiteng laga sem sabdo adumaina habni akhona luhom ngamdai gi matamda ke daba nupi habse kana su yaude phasaningai gi damu makhoi taing pandagi aiba misina makhoi bu ke maholaga semane adumai tawduna ishorgi anauba Jerusalem haibase kanana keba asuki mati mapong pharaba loksingda ngamkhai leitraba khangbada gya leitraba phajaba karino habse phajara khangkraba asuke matik phajabagi horfum oiriba ishor aduna sembaneba phajana leitengna semlabane masi aikhoigi minasu udri aikhoigi wakhanasu lamba phangweba masi hayeng aikhoina pungningna khanbaga aduga hayeng asengba saktamdo uba matamda khoi ngakane phausi prithibida yam phajaraba sahar kya lei Dubai ga hariba asisu yam phajaba angpana pik thanba kya amrom ni mebigi khosemna semeba adugumbadi kachani yamna phajana leitenglaba adugumba anauba ishorgi singasan anauba haibdi ishorgi shahar ishorgi singasan laiba adugumba adu ishordagi kumtharakani haibni kadaida aikhoina hojik laiba prithibi asida hai adugumba shahar aduda aikhoisu yaungai gidamo aikhoina honasi Abraham nasu Hebrew 11 gi 10 da hai Abraham nasu adugumba shahar magi builder mabu sembiba amasung maker di ishorna oiba adugumba shahar ishorna sembiba adugumba shahar adu mahana yengami habni Abraham na ngaijaramba shahar adu New Jerusalem adubneba ikhoisu mahakumna ngaisi Abraham na thadabagi mapana ishorna haiba mukhai illaga phataba makhai khudum chalaga anauba Jerusalem gi damu thorang tawkiba adugumna ikhoisu thorang tawsi yamna phajakraba adugumba mafamni aikhoina lairabo oibana prithibi mafam phajaba koiba phangdragasu aikhoida shahar aikhoina ishorgi shahar adugumba Jerusalem aduda changba ngamlagadi kyada aikhoje laibak phagadaba aikhoy yengsi verse 3 damo and I heard a voice out of heaven saying sargadagi khonjan amana haiba tai behold the tabernacle of God is with man ishorgi laisang adu mi ga loinare he will dwell with them mahana makoi ga loinagani and they shall be his people makhoi je ma ki mi oigini God himself shall be with them ishor masamna makhoi ga loinagani and be their God makhoi gi ishor oigini kya da phajakhraba promise no isna sa tabernacle haibigi athadi tabernacle of God haibigi athadi ishor gi laipam oiriba ishor gi laisang oiriba ishor gi laisang haibini tabernacle haidi aikhoina masi kanaga lainagani mi ga lairagani haibini ishor gi laisang je aikoi ishor mi singa matam khudimaki oina lairagani mahangna makhoi gi laigini haibini da phajakhraba promise no masi aikhoina Prabhu Yesu Christ pokpa matamda John Matthew 1 gi 23 da asumna hai yengu laisabi amana mironduna anga ama pokani mahaki maming Emmanuel kogani masiga athadi God with us haibini
ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯐ ꯑꯗꯥꯝꯅ ꯄꯥꯞ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯐ ꯑꯗꯥꯝꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯏꯗꯦꯟ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟꯗꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯞ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯖꯣꯏ ꯍꯥꯔꯃꯣꯅꯤ ꯏꯪ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁꯁꯦ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯄꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯩꯇꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯒꯅꯦꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯚꯔꯁ 4ꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤ God shall wipe away all tears from their eyes ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ there shall be no more death ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ neither sorrow ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ no crying ꯇꯦꯡꯊꯥꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ there shall be no more pain ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣই for the former things are passed away ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯥꯝꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯕ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯂꯦꯅꯤꯌꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯣꯏꯗꯒꯦꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯂꯩꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯪꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕ ꯀꯞꯄ ꯇꯥꯏꯪꯄꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯏꯖꯤꯌꯥ 33:24ꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏ The inhabitants shall not say, I am sick. The people that dwell therein shall be forgiven their iniquity. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯦꯟꯁꯔꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯇ꯭ꯌꯨꯃꯔꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯣꯚꯤꯗꯀꯤ ꯂꯥꯏꯆꯠꯅ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯈꯥꯡꯂꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯗ ꯊꯝꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯔꯁ 21:5-7 ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤ and he that sat upon the throne said ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ I will make all things new ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ he said unto me write for these words are true and faithful ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯟ 1ꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯥꯞ ꯆꯪꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯞ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯏꯊꯤꯟ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯄꯥꯞꯁꯦ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯥꯝꯅ ꯄꯥꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯦꯟꯅ ꯄꯥꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯋꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯥꯞ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯟꯗꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯩꯅꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯃꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯂꯦꯠ ꯗꯤꯌꯔ ꯕꯤ ꯂꯥꯏꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅꯀꯣ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯄꯥꯜ ꯎꯄꯥꯟꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥ ꯁꯟꯁꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯟ 1ꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯦꯝꯒꯅꯦꯕ
ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯅꯦꯆꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯥꯏꯖꯤꯌꯥ 11ꯒꯤ 6 to 9ꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯗ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒ ꯌꯥꯎ ꯃꯆꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯀꯩꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯒ ꯀꯥꯞꯀ ꯁꯅꯥꯎꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯑꯣꯝ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ shall feed ko makhoi chaminagani the young ones shall lie down together makhoi de punna lemini the lion shall eat straw like ox aduga nongsana su ko sallaba gumna saji saru sagane habdi anoba prithibes da leiba sa sansinge hana mamang da ishona genesis 1 semba matana makhoi loina manama sing charam adumai tawduna hujik aroiba matam da ju ishona ikoi gi da masas sana singba loi semgani adu haire busing adu ju khona sahin chaba jiba lairoi loina manam sing chagani angang amana mokhoibu khona lengi makhunda angang amna thinjingani adu kaishum tawroiba masi he ko adu verse 10 that they shall not hurt no destroy in all my holy mountain ai ga sengbada mokhoina sa san sing hatpa tuppa haibna singbu amata lairo sa chaba mi su lairoi nga chaba mi su lairoi punamu manam sing ohe wahi saraga lairagani han aduga prithibhi je ishogi gyana pik thangani aduna samudrabu isingna kupsanbagumna ishogi mangana ishogi gyana akoina asibu kupsan bigine he kyada nungaikhragadaba adugumba mafamni sinauchamda khoi yawningdabra aidi madugidama akoina suriba nomliba tawriba kudumose madugidama akoina thorang tawduna leijaribne amuk changshal ase 21 gi 6 7 da he said unto me it is done mang harami loikre I am Alpha and Omega aina ahan bani aroi bani the beginning and the end ahobasu aroi basuna I will give unto him that is a thirst of the fountain of water of life freely khorang bami aduda ahing bagi ising ado iput ado aina lemna pigini he that overcomes shall inherit all things I will be his God and he shall be my son wonderful promise it is done it is done habse khona karamba matamda lauthokani masi khona course of probation loiba matamda ko masi lauthokani mising short sangjabagi matamdo pibdo adu loiba matamda masi lauthokadabne aduga mase lauthokba matamda ishona khangadabe ekoi gi horokpamje ishordagini arugoi loipamje ishordagini habse ishona ekoi horokpamni ishona ekoi loipamni habse ekona kaugumse aduga ekoisu arang khubam ado khauranglaba ekona ishoga leiminaningba pamlaba adu tade ishona lemna pigini haina ekona verse 6 asida wasagli aduga verse 7 dana he that overcome khudum chaliba khudumokto pap khudum chaliba awana khudumok potang panda leiba saitan atemba khudum chaliba mahato shall inherit all things punam asi mana phangani hai anuba koina uji upikhraba anuba prithvi anuba jerusalem masigi punam ase kanana phanganeba papu khudum chaliba mahak aduna phangani I will be his God ina makogi sorgani he shall be my son mahangna aigi ichanu passing oigni hamni ado akoina khudum chaninga hona se hujik tang panda leiba misina hai koina pa thadu pangamo hai ko ado khoi yengmina se makhatana masi bible na kari haibre yengo verse 28 ta verse 8 ta asun hai but the fearful and the unbelieving the abominable and murderers aduga akiba unbelieving ishor has the mission abominable tukutsa thabuk tobum sing koina lamchat sajata chakcha phrijada yadaba tukutsa makhai je ko the murderers mihapasing the warmongers lamchat sajat oktaba mission nupa nupi angangi ijat jengdaba asigumba saaki lamchat chaliba mission punamak haimni ko and the sorcerer koina maiba panji jadu mantra gi thabak tawbasing asiguma meham namthaki thabak tawriba mitrang jadruna tawriba tangpanda lawriba asiguma khudingmak ase and the idolater lai mutri lapa missing lai mutri latpa haibasi da isnau sa koina yauribse aikoina ishorbu nataba koina prabhu bu khurambadagi laithongadaba koina pamjaba sanada lupada mahidu orsu ishorbu kohongadaba thabak ama hekta oibe maduda laichuba mido ishona tabida any hiram amda laichudiba mado lai mutri latpa mi amneba koina mahi tamba ama mathaba inkhang business tawborsu koina ishor hana thangadabne adugi mathangda aikoina lei akoi thabak sing acha lakadabne adu taragadi
ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯒꯨꯝꯁꯤ and all liar ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯦ masibu and shall have their part in the lake which burn with fire and brimstone fire amasung brimstone da chaliba aduguma phom aduda makoi yawgani which is second death ani shuba siba haibneba aduna ani shuba siba asida makoi yawgani saru yagani habni aduna masida paliba sidi aikoina kana misna haiba aikoi christian already prabhu jisu thajaragadi aikoina phattaba torosu aikoina pap torosu pap thadok pangamoi aikoi sargada chakani habse masida kraida promise pirigeba asiko loi yaure mother haibasida yaure aikoina ten commandment gi manungda chaliba mayamdu loina mangaktaneba aikoina phattaba pap haibase ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯁꯤꯕꯤꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯉꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯞ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎꯁꯥ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤ 21ꯒꯤ 9 to 11 and there came unto me one of the seven angels which had a seven vials full of seven last plague hadi last plague when a seven plague revelation 16 da yauribdo madugi haithaba yauriba adugumba sargadu tare adugi manungda ama laaga hairami and talk with me saying come hither I will shew thee the bride the lamb's wife prabhu jesu christ gi kaina ogidrebado aina nangonda utke lawana man hairan yengsi prabhu jesu christ gi kaina se kanana ogine habdo khone yengsi verse 10 and he carried me away in the spirit to a great and high mountain yamna sawa wang masing amada mahana aibu thawaida purami and show me the great city the holy Jerusalem descending out of heaven from God ishordagi sargadagi nova saying Jerusalem se kumdarakpa ui hai ko sida great city the holy Jerusalem hai having the glory of God masida shogi mating mangalai shogi lamsa sajat punama se masida ui and her light was like unto a stone most precious masigi lang maki mangana habse amna maman tangbo mani mukta diamond gumna ko even like a jasper stone clear as crystal aduna koina crystal gumna koina arangba koina metal koina dhatu gumna ko masi ngalamni habni masina koina Jerusalem koina prabhu jesu christ gi kaina ogidawni haiba adugi manungda ikhoisu yawningaigidamak honnachiko isnausing masida maduni yamna phajakraba adugumani adugumaduda ikhoi chaningai honaminasi 21 gi 12 to 15 ikhoi pamnesi haiba sarar sida get kya lay habdo ikhoi masi kha yengminasi ko mathangda ikhoi na chapter jo loisaminasi had a great and high and had 12 gates masigi awang basakpal amalai aduga masida gate train thoi pali at the gates 12 angel aduga gate train thoi do sargadu tare na panai hayeng sarga chapa matamda sargadu sing aduna aikhoi je changba yaba yada bhai do khoi khangadani aduna aikhoigi laibukta ibigini sargada chaliba mising aduda khoi laibukta ibigini ko khoi ming igini maduda sargaduna khangani masina changba yaro habse masi loi record igidamni and names written there on madam ming which are the names of 12 tribes of the children of Israel in Jangi 12 trying to give maning do get among the ha khona kana misna hai ai makha sandajrake on the east three gate aduga nongpok ta ahum aduga awang da ahum kha da ahum aduga nongchup ta ahum hana verse 13 hai aduga 14 da the wall of the city had to have a high wall asigi foundation ko train thui lei hai makhoi ri ga foundation amamudana yaw macha gi pakhon chapa train thui gi makhoi gi maming iram hai and he that talk with me had a golden reed to measure the city mar sana gi aikoina singnang ama lerami sar du bu oningai
the gates thereof magi gate kyam chawi and the wall thereof madugi wall do kyam chawi habdu akoina mathangda aikoina yengminasi aduna sida pale aikoina Jerusalem gi gate ta Jews singi okhoi 12 jati gi maming ire adoi tadi akoi aije aikoina chalibje akoi huji Jews singi tribe sing adugi manung da su chandre adoi tadi mi amna karamna sakani habise aikoina khare yengbe haba sinausa Galatians 3:29 da nakhoi je Krista gi oitardi akoi Abraham gi darani aduga here according to the promise ishona wasakpi adugi dama akoina chimlet chara akhoi dara adu oire hai sida masina habidi akoina Krista da thakjaba khudima Abraham gi dara habidi ma ki dara akoina Jacob akoina Jacob ki Israel gi 12 akoina mokhoi gi 12 tribe adugi manung sangane mokhoi gi lamcha loina tongaleba adu mokhoi hana phatab mayam tromusu mokhoi Prabhu da thajabagi mapana mokhoi gi laphattaba lamsam mokhoi do loina khudum chankeba aduna hairiba tribe tani thoi aduga mi akhoi gi pithib da leba khudum mase hairiba tribe train thoi ajigi manungi mokhoi gi lamsa che ai gi lamsa chu train thoi ajigi manungi amada oigineba hairiba aduna maram oidina kona Krista thajade adugumba spiritual Israel haibido madugi manungda changene Romans 9:8 ta jo hamni masida ko they which are children of flesh these are not the children of God hakchang gi oiba angang macha sing di ko koina hakchang gi aningba apamba tawriba macha sing pa tawdun leriba mi sing je ishor gi macha sing hate but the children of promise are counted for the seed adu ishor wasak pi gi macha sing adudi akoi gi dara aduda masing thabi hai aduna koina Hebrew 11 akoina sorry akoina Romans 11 yengba matam haigini Israel macha singna mokhoi na thajada badana maram oidina mokhoi gi masani akoina Israel habse all three masa train thoi pambanga sangdanabni hairiba masa sing tribe sing adugi manungda ama thajadaba matana mokhoi kaktalaga akoina wild da hobat akoina olive ki masa mai khoi hapsalemni kanagi mapana thajabgi mapana khoi hapsalemni koi Prabhu chukite thajaragadi ngasai 12 tribe adugi manungda khoi chalamni thawai gi oiba khoi Israel ni akhoi aduna 12 tribe adu khoina 12 get adu lalaga akhoina satkani habsini sinausa shona yamna mabu thajaba missing gi damak phajakraba thawrang langbiri ishom masamaki konung oidiba ishom masana mungna leiriba laising oidiba anouba Jerusalem adu akhoigi prithvi da laaga akhoigi leimai asida leiraga akhoina prithvi je nauna sengra matungda masigi mathakta leigini leiraba matungda ishoga akhoiga misinga loinana matam khudima lomba naida amde lomba naidana pangene haiba adugumba anouba Jerusalem adugi pak chawba kyamno habdu akhoina mathangda akhoi nainarasing asigide matang asida loisalaje tabiriba mayamda ishona bopi boisunu isnausa akhoisu ishogi anouba Jerusalem aduda changba aduguma missing ado akhoi circle chapa missing ado oiningai akhoi kanna honasi madugida akhoi bible na haiba kudum ilase mina takpibudo akhoi ingenu bible na takpibudo adugi matungna chatse haina mayamda haijari प्रार्थना तौसे सरगदले पायम थकाचरे अखोइना खरबा अनौब जेरुसालेम नाकी अनौब सहर असिगी मरमदे अखोइना तमजखरे मसिगी मंगदे अखोइसु यावब ngамबो अनबियु अखोइदा लैरबा थाजबा सोनबा लैरबा कुदमना आना लखथोकपिदना हेना अफबा माइपुनबा ngamba हाइबदु अनबियानि प्रभुगी मिंगदा खुलुमजरि आमेन।